Lo Congrès ven de metre en linha un diccionari novèl, diccionari de locucions, donc occitanas. Es que podèm presentar aqueu diccionari e dire cossí fonciona d'en primièr? Cossí anam cercar aquelas locucions? Alara, au primièr, podètz picar un mot, puèi causissètz la lenga de recèrca, siá lo francés, siá l'occitan, e après, podètz destriar en foncion de la varietat que volètz. Doncas, permet de cercar l'equivalent de locucions francesas, il pleut des cordes, per exemple, o, a l'invèrs, l'equivalent francés d'una locucion occitana. Exactament. E es que permet tanben de trapar dirèctament de locucions occitanas quand, e ben, volèm exprimir lo fach d'aver talent, lo fach d'aver freg? Pas encara. Es una idèia qu'aviam agut, mas es fòrça complicat a metre en òbra. Aviam començat sus un centenat de locucions e après de jorns e de jorns de trabalh. Donc, daissam aquò de costat pel moment, mas se un jorn avèm de mejans de far aquò d'un biais mai automatic, pensi a l'intelligéncia artificiala, belèu tornarem sul projècte, mas pel moment èra tròp complicat. E alara, aquel diccionari es quand même ben diferent daus autres, per de que es pas sonque de conéisser de mots, mas aquí es un accès un pauc mai, belèu, a l'imaginari de la lenga e de la cultura d'òc que se fai. Ò. Vertat que quitament en trabalhant dessús me soi desregalada perque i a totjorn, vesent aquí coma la lenga es imatjada, coma la lenga es amusanta, a còps coquina, es fòrça amusant, es aquí lo chuc vertadièr de la lenga, donc. E cossí l'avètz fargat, aquel diccionari? Es a la basa de trabalh universitari? Ò, la basa foguèron dos trabalhs universitaris de memòri de màster, faits per Florence Marcoire, jos la direccion de Maurici Romiu, e Jean Bresbrana, jos la direccion de Felip Biu. Tornèron prene de locucions del Palai, las transcrivèron en grafia classica, las revirèron e ajustèron de comentaris per explicar perqué se disiá atal. E partiguèren d'aquel diccionari qu'es ja fòrça ric, e i ajustèren totas las expressions dels diccionaris formatats en TEI. Dins aquel encastre del formatatge, podèm bastir automaticament de ressorsas a partir d'autras ressorsas. Donc, extraguèren totas las expressions per las ajustar. Diccionaris formatats en TEI, vòl dire? TEI es un lengatge, es una nòrma internacionala d'utilizacion del XML, qu'es un lengatge amb de balisas. I a de balisas qu'encadran un mot per explicar çò que i a dedins. Per exemple, podèm encadrar una expression en disent aquò es una expression e encadrar dedins la partida francesa en disent aquò es la revirada. D'acòrdi. Donc après, i a pas pus qu'a extraire aquò per l'ajustar dins un novèl diccionari. D'acòrdi. Donc, en fach, èran de locucions presentas dins los diccionaris qu'aviá ja tratat lo Congrès. Ò, las que son en mai del memòri de màster, ò. E doncas, vòl dire que i a pas sonque de gascon, que los estudis èran en gascon, mas ara, amb los autres diccionaris, i a totis los dialèctes occitans. Normalament, ò, puèi que i a lo diccionari dau Melier per l'auvernhat, los del CREO per lo provençal, lo diccionari lemosin del Congrès, que foguèt fargat fa 2 ans, me sembla, e pel vivaroalpenc, lo de Faure. Donc, fa totas las varietats. E pel lengadocian, lo Laus. D'acòrdi. E doncas, quant de temps vos demandèt per metre en plaça aqueu diccionari de locucion? La màger part del trabalh foguèt de metre al bon format lo diccionari de memòri, qu'èra en format tèxt Word. Après, lo demai prenguèt pas que qualques oras e bastir l'interfàcia qualques jorns, diriái, qualques setmanas. E es que lo trabalh es acabat o es que se deu encara noirir aqueu diccionari? Noirir belèu, après, bon, lo gròs projècte es la multiaplicacion que prevesèm dins qualques annadas qu'amassarà totas las aplicacions del Congrès. Donc, se trobam d'autras ressorsas a ajustar, las ajustarem. Solide, quand aurem acabat de formatar los darrièrs diccionaris en TEI, i ajustarem qualques expressions. Mas après, l'idèia es de veire vertadièrament la multiaplicacion e de pensar puslèu a aquò. E ben, impecable. Mercé fòrça. Amb plaser.